Ki ngā take tōrangapū o te wā, i kōrero ahau ki te Minita Whakawhanake Māori ki a Nanaia Mahuta i kō tata ake nei. Kua hoki tō tātou Minita ki te rohe o Hauraki i Waikato i tēnei wā, ā, ko te take tuatahi i kōrerotia e māua ko te hiahia o ngā kaiako kura tuatahi kia porotū anō rātou hei ngā wiki tata e tū mai nei. Well, ka noho pēnei ana ngā āhuatanga kei waenganui i ngā pouako mō ngā tau e iwa, ana, kua tae ki a mātou tēnei kāwanatanga, ā, kua āta whakaarohia mātou ki ngā momo tinihanga, ā, kia tautoko i ā rātou nei mahi kei waenganui i ngā kura, arā, kei ā tātou nei hāpori, ā, ki a rātou anō te take ki ā rātou, ā, utu. Nō reira, āe, he nui tēnei kaupapa, ā, ko tā mātou nei kia mahi ngātahi te kāwanatanga ki ngā uniana e pā ana ki tā rātou take. Mm. Hei tā te uniana, kāore te kāwanatanga i te tino mārama ki ngā uauatanga o te mahi kaiako ki te iti hoki o te utu e whakawhiwhia ana ki a rātou. He aha tō whakautu ki wēnā momo kōrero a te uniana? Marama pai mātou, ā, nā runga i te āhuatanga he maha ngā take e kei waenganui i ngā kaimahi katoa. Ina ka titiro ake ki ā tātou nei nēhi kei waenganui i ngā hōhipera, tērā wāhanga, ana, ā tātou nei kaiako, ngā pouako kei ngā kura, ā, kua mōhio pai tātou, kua pupū ake tēnei kaupapa kei waenganui i ngā wāhi mahi katoa. Huri rawa ake ki te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora me tā rātou whakatau kia panaia ngā mema e whitu mō te takahi i te mana o te rōpū, hei tā rātou. Pēhea ō whakaaro ki ngā kūrakuraku, ki ngā ngā tōtara wāhi ruatanga i roto i te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora i tēnei wā? E tika ana he kaupapa hei tukituki ngā mema o taua rōpū. I haere au ki tā rātou hui ā-tau, i te mutunga, ana, kua whai wāhi rātou kia kite ai tētehi huarahi kia whakariterite me kī ēnei kukume kei waenganui i a rātou. Mā rātou anō hei whakaarohia ko tēwhea te huarahi tika. Ki a au nei, kei te āhua ohorere me kī, ngā mema tawhito o tērā rōpū, kāre rātou i tino kite tēnei āhuatanga. Heoi anō, kei te kimihia tētehi huarahi pai kia marere me kī, te aronga kia hoki whakamuri, kia hoki ki mua. Āe. Kei, kei te, kei te āwhina koe i a rātou ki te kimi huarahi whakamua? Mā ngā mema tērā mahi e hoa, mā ngā mema. Ko au tētehi o ngā mema. Heoi anō, kua tuku tēnei kaupapa ki ngā mema katoa, ki ngā rōpū, mā rātou anō hei whakaarohia. Kāre rātou e tino hiahia te kite i ngā tukituki pērā, nō reira kei te kimi, kei te rapu huarahi tōtika kia haere pai tā rātou waka. Ā, i rongo au ki ngā kōrero, ā, ko tā rātou, ā, kia whakawātea te, te marae kōrero me kī, kia puta ai ēnei mamae, ā, ā, kia, kia hohou te rongo. Nā, e te Minita kei te whakatā a te Whare Pāremata i tēnei wā nei, kua hoki koe ki Waikato, kei muri i a koe te awa o Waikato i tēnei wā nei, he aha kei mua I tō aroaro hei ngā rā hararei o te kura, kei te whakatā koe, kei te mahi tonu rānei koe? Oh, well, kāre he kore ka tiki au ētehi o ngā rangi kia whakakoakoa ki te taha o aku tamariki. Ko tā rātou hararei tēnei. Atu i tērā, he kaupapa kei mua tonu i te aroaro, ka haere au ki Tāmaki Makaurau, ki Te Arawa, ki wāhi kē atu. Mō aua mahi, engari ko te mea hei, hei whakarauora taku wairua, te taha ki aku tamariki. Tēnā koe. Ka pai tēnā. E mihi nui atu ana ki a koe e te Māraikura, e te Minita, me pēhea kē hoki kia pai te rangi, ngā rangi whakatā kei mua i tō aroaro te tūmanako kia whakatā koe. Engari nei a Te Karere e mihi atu nei, tēnā rā koe.